topul. Jadi marhusip pa minaking panono ti ho pariban. Dokot-dokon ina kaparibakku di balakangan. Songoni ma polos ni boru topulon. Nang gua pala markute dang markute imanen ni nakaparibakku nakiningan. Wabe no mulak ka boru topul memang songonido. Polos-polos. Parsisip. Alai adong do deba adong surung-surung nyon. Molo didokon. Dang pala na patoruhon na ada paribada. Molo dang buy masuk hata ni boru topul tu amat tanah. Hurang do akka pasu-pasu ninna. Nyasu dedo nyasongoni kan. Alai ima sada kuncina. Jadi kepolosan minaking pariban las doroha. Alai nilala do sama rumutuk. La somarku teki. Polos nai inna tuau. Jadi ido asa hudok konu papuas. Jadi di kepolosani baik doi denggad doi da paribada. Jadi songoni matutu nang di paroha hope polos. Jadi burjuma paribaku marsima tua ake dari deh hita boru topul nah jago-jago ake. Nah uli di pangalaho uli di rupa. Jadi melatung songoni pihata sian hami au perkenal hodon aking gudang dopi di belakangan ke boru topul. Jadi gabir keluarga Sitiru mahamuna di tonga-tongani masyarakat di tonga-tongani keluarga tarlungo bima di tonga-tongan di jolon itu hatta songoni ma sidohonon nami hata sian paribamu mau liate ma upasahat tu laulan asa hupasata mejo songon ulus na kaya mengulusi ima songon pamatang ni burunami nang helanami dapat todamang ma siani. Jesus di moruta hangolua manan hatanai daulah malo mori rohana hapadama jati rohai Olo Jesus domiati rohata di moluta naulas di rohama ada meolo di partagino itu hata radedo isude saya si rohan Tuhani debata si kepopar lutani Somasa ditahe holong di Tuhani disure nati nopa